Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baadiŋolu, ŋa ali kontoŋ, Momodou Ndimbe Dawda, ŋa i kontoŋ i too aniŋ i kontoŋ betoo la. Murunta le koteke komeŋ ka a ke ali ye ɲaameŋ doroŋ, puru ŋa ɲoo soŋ hakkili tenkuŋo la, voter registrationo meŋ ye a loŋ ko wo le be taa kaŋ taama kaŋ ɲiŋ waatoo Gambia bankoo kaŋ jaŋ. Moolu ye mennu ye a loŋ ko wolu le maŋ tara Gambia jaŋ, puru i fanalu si a kalamuta ntelu la taamandinkolu la, m be muŋ ne je kaŋ, aniŋ kuwolu ka taa ɲaadii le. Wo le ye a tinna, n ka naa ali ye jaŋ, n maŋ naa ali ye jaŋ feŋ feŋ na, ka naa feŋ fo meŋ ye a loŋ ko n maŋ a je, walla n maŋ buloo laa a kesoo kaŋ. N ka naa jaŋ meŋ ne to, wo le mu hamoo meŋ ne to, wo le mu kuma jamaa le ka tara fo la ɲiŋ waatoolu. Aduŋ moo jamaa le ka tara n kumandi la fanaŋ. So n fanalu ka muruŋ muruŋo meŋ ke, n ka meŋ je n ɲaa la, aniŋ n niŋ agentolu ye ɲoo consult, muŋ ne moyi jee, ŋa a je ko moo doolu be jee, wolu, they have too much concerns regarding about the voter registration. Bari niŋ moolu diyaamuta i ye, hakkilimaalu ye i lamoyi, i si hakkili tenkuŋo soto noo jee fanaŋ, ka a je ko muŋ ne be taa kaŋ kuwolu la meŋ ye a loŋ ko wo le be taama kaŋ Gambia bankoo kaŋ. Bii duŋ, n naata ali ye dulaalu to, muruŋ dulaa jamaa to, fo n futata Bakau fanaŋ. Bakau fanaŋ, saayiŋ ne teŋ, m be close la from our monitoring bii. Ŋa meŋ je Bakau Community Center aniŋ Bakau la dulaa koteŋolu to, n ko n si naa, aniŋ kunuŋ fanaŋ ŋa update damuta le. Bari networko maŋ allow, because kunuŋ ŋa n na murumuroo kumfaa arealu to mennu ye a loŋ ko wo le mu Brikama ti, ka taa niŋ Foɲi la, ka taa Kiyaŋ, Jaara, ka taa North Bank region, meŋ keta Farafeɲe ti, aniŋ dulaa koteŋolu mennu maa wo arealu to. Fo ka naa finti Baara la, aniŋ ka cross ka naa niŋ Banjul kono, wo le mu bii, naata bii, ka naa Bakau aniŋ dulaa koteŋolu. Komi n dalita ka a ke ali ye ɲaameŋ doroŋ, n niŋ n na National Youth First Vice President, meŋ keta Honorable Karim Touré ti, n niŋ ate le ka tara ɲiŋ murumuruŋolu la. Anyway, campaign and organizing committee fanaŋ, meŋ keta Honorable Ibrahima Dibba ti, aniŋ Honorable Sonko ti, wo niŋ meŋ keta Honorable Karafa Sonko ti, campaign manager, wo niŋ Dudu Kasa Jaata ɲolu, aniŋ Uncle Lopi ɲolu, i fanalu be murumuruŋo la, i niŋ i la tiimoo, officially, puru ŋa UDP la agentolu, ŋa i la kuwolu jiibee, i be alhaaloolu mennu to, puru ka i motivate and ka i encourage fanaŋ dookuu kendoo meŋ be i ye a loŋ ko i be a ke kaŋ, anduŋ moo maŋ tara i joo kaŋ puru i ye a ke, i be a ke kaŋ banku diŋyaa la, bankoo la kanoo kamma. Wo monitoring ɲiŋ, n fanalu be wo le la, n ka futa n na agentolu ma, niŋ i ka kacaalu soto kuwolu la mennu ye a loŋ ko wo le be taama ke la dulaalu to. Janniŋ n ka futa Bakau foloo, Bakau la kuwo to foloo, n be a damuta la ali ye miŋ to, wo le mu n na kunuŋ murumuruŋo ti ŋa meŋ soto ali ye. N diyaamuta niŋ dulaa la meŋ ye a loŋ ko keta Faraba, ŋa meŋ je jee, alhamdulillahi rabbil alamin, agentolu be dookuu baalu la wo arealu to. N taamata, n futata jana fanaŋ, Foɲi, Bondali, Karnaf. Ŋa meŋ tara jee fanaŋ, alhamdulillahi rabbil alamin, agentolu be dookuu baalu le la. Kuwolu la meŋ ye a loŋ ko wo le be taama kaŋ jee fanaŋ, niŋ i la kacaalu soto, kacaalu meŋ ye a loŋ ko ŋa kibaarolu moyi nuŋ jee, ka a fo moolu ka dindiŋ meseŋolu taa ka i bula gelegele kono la, ka i naati Foɲi, Bondali, Karnaf, puru i ye register taa, mennu ye a loŋ ko they are suspected under ages, dindiŋ meseŋolu le mu, i maŋ sii carte kayitoo taa ma foloo. Mennu ka wo ke, i toolu fo n ɲe ne ka a fo ko wolu le ka wo ke, bari niŋ i ye kacaa soto, agentolu ɲanta ka muŋ ne ke, niŋ wo moolu muruta naŋ jee koteke, bari n fanalu be a kata la baake le, niŋ a tara wo siifaa be muru la jee koteke, inshallah, n niŋ i be beŋ na jee le, puru ŋa ɲoo soŋ hakkili ɲimmaa la. Ɲiŋ bankoo mu m bee le taa ti, anduŋ n maŋ ɲaŋ na ka kuu ke meŋ ye a loŋ ko wo le ɲanta ka m bee kafoo tooro. Anyway, so, anyway, sorry. So, wo le mu doroŋ, baadiŋolu, n tambita Foɲi, Karnaf, Sibanoro fanaŋ futata jee fanaŋ, Sibanoro ŋa meŋ tara jee fanaŋ, alhamdulillahi rabbil alamin, bari komeŋ ŋa kilisi karasindiŋ tara jee fanaŋ, bari n niŋ n na agentolu ŋa wo solve le, meŋ ye a loŋ ko wolu be taama kaŋ Sibanoro fanaŋ. Luntaŋolu naaɲaa la jee, i be carte fay kayitoo taa kaŋ ɲaameŋ na suspectedly. Komeŋ sikata moolu meŋ to ka a fo luntaŋolu le mu. I la naa be siyaariŋ jee fanaŋ baake le, bari alhamdulillah, agentolu be i la dookuwo ke kaŋ ne. I be moolu record kaŋ in as much as they can. Kaatu ɲinaŋ karte fayoo, moolu se a loŋ baake ka a fo wo niŋ karte fayi doolu maŋ ke kiliŋ ti. Mennu ka a fo ɲiŋ moolu be taa noo la court, i maaroolu be faŋ ne kaŋ ne, i be faŋ ne fuli kaŋ. Gambia, meŋ be nuŋ jee kunuŋ, aniŋ meŋ be jaŋ bii, a falinta le. Na kiiti buŋolu, ŋa lannayaa baa le soto na kiiti buŋolu la kuwo to, i la impartiality aniŋ i la independent, moolu ye wo kalamuta baake le. So, i te kuu ke la meŋ ye a loŋ ko definitely wo le be bankoo dundi la problemoo kono la. So, kiiti buŋ, m be laariŋ i la baake le, anduŋ m be laariŋ i la, i be dulaa taa la le. So, agentolu, m be meŋ fo la doroŋ, let them record in as much as they can. The second point is, m be moolu fanaŋ bee kumandi la, meŋ ye a loŋ ko definitely, wolu le maŋ tara Gambia jaŋ, ali bee se ali la family kumandi. Call your family members to go out and register. To go get register. Ali la family kumandi, ali la dimbaalu kumandi, ali teeri maaɲolu, ali kafuɲoo maaɲolu, ali doo maaɲolu, ali diŋolu. Ali bee kumandi, i ye finti, i ye karte kesoo taa, i ye taa register, i ye voters card taa. Kaatu voters card, niŋ a maŋ tara ite bulu la, a ka munta ko ite maariyo, i be kuu kundiŋ ke la, a te kummaa noo la, election la fannaa la. So, wo le ye a tinna m be moo bee encourage la puru moo bee ye a try, m bee ye voters card soto, m bee ŋa register, m bee ŋa finti ŋa na register taa, m bee ŋa finti ŋa taa register. Gambia, hani a tara i maŋ tara Gambia jaŋ, i maariyo se i la karte kesoo soto noo le, i se i la karte taa noo le fanaŋ. Karte kesoo a kummaayaata baake le, karte kesoo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko moo bee le ɲanta ka a taa. Kaatu karte kesoo a dammaa le si Gambia, i la Gambiyankayaa, puru i ye i daa bula Gambia la karte fayoo to, karte kesoo, karte fayi kayitoo dammaa le si wo ke noo. Anyway, n futata Kiyaŋ, ŋa meŋ je fanaŋ, alhamdulillahi, a ye ɲaaboo baake le. N futata Jarra, ŋa meŋ je Jarra East, kaatu n danta Jarra East le, n maŋ futa noo Jarra Central, bari ŋa meŋ je jee fanaŋ, alhamdulillahi, a ye ɲaaboo baake le. N crossita, n taata Farafenni, Farafenni ŋa meŋ je jee, komi kunuŋ ŋa a fo ali ye ɲaameŋ na, wo le ye n kijoo farandi domandiŋ, kaatu ŋa meŋ je Farafenni, luntaŋolu naa ɲaa la, puru luntaŋolu be suula kosoo ka Gambia la karte fayi kayitoo ɲiniŋ ko la ɲaameŋ na, wo mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a masalaŋo warata baake le. Kaatu kunuŋ dammaa ŋa, biriŋ registration commenceta, aniŋ kunuŋ teema, luntaŋo meŋ ye a loŋ ko wo le ye karte fayi kayitoo taa Farafenni bankoo kaŋ, a be taa la le fo luntaŋ 700 niŋ i ye a hayma. Ŋa ɲiŋ soto na agentolu le buloo kono la, agentolu ye a record. Luntaŋo la, ite, Samba, ɲiŋ fenkoo sele ba, ɲiŋ geroo sele jaŋ. So, luntaŋolu be daa bula kaŋ a kono ɲaameŋ na teŋ, a kijafaroo warata baake le, Farafenni bankoo kaŋ. Kaatu meŋ taata fo moo 700, going through agentsolu le meŋ record, a taata le fo moo 700 hapoo. Anduŋ bii ŋa kumandiroo ke jee ko a siyaata wo ti le, a seleta wo santo le. Wo ye a yitandi ko definitely Farafenni, luntaŋolu, m maŋ a loŋ i ye muŋ motive le soto, bari luntaŋolu be daa bula kaŋ karte fayi to baake le. Bari anyway, m be ali laamayindi meŋ na doroŋ, Gambia diŋolu meŋ be jaŋ na, niŋ i ye a je wo be ke kaŋ, ali a loŋ ko, daliiloo doo le ye a tinna a be ke kaŋ. Wo le mu daliiloo ti, wo le mu ɲiŋ ti ko, luntaŋolu ka access soto kayitoo doolu le to, kayitoo meŋ ye a loŋ ko wo le ye a tinna IEC buka i reject noo, fo i si kayitoo dii i la doroŋ. Bari niŋ i ye a je partiilu ka agentolu siindi jee, wo le mu ɲiŋ ti ko agentolu ɲanta ka wo moolu record, moo wo moo ye a loŋ ko i ye suspect soto a to, i ɲanta ka a maario record le. Moo kana a fo i ye ko i be ɲiŋ meŋ be record kaŋ teŋ, a ka munta ko ɲiŋ bee te kiiti noo la. A siyaata ɲaa wo ɲaa, ali a record, a be kiiti la le. N tambita Farafenni, n naata, n dunta Badibu kono, Badibu dulaa doolu fanaŋ to, meŋ keta Badibu Sabaa ti, bari n maŋ feŋ tara jee. Badibu Noo Kunda, n taata jee fanaŋ. Alhamdulillahi, ŋa meŋ tara Badibu Noo Kunda fanaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko moolu be register kaŋ ne Badibu Noo Kunda fanaŋ in their large numbers. Bari muŋ ne mu problemoo ti jee, wo le mu ɲiŋ ti IEC, moolu ka taa le jee, i niŋ alikaaloo la valid stamp, bari IEC i ka i reject. I ka i reject, i ka a fo i siyolu maŋ sii. Bari ntelu, ŋa mennu je jee, mennu ye a loŋ ko wolu ye wo yitandi n na, but looking at them, i ka a je ko wolu siyo siita le, and then they are having valid document, but still IEC ka i reject le. But anyway, n diyaamuta le jee, and then we contacted our legal team puru i ye IEC contact, puru i la wo staffsolu, they don't have any mandate to reject anybody when the person is having a valid document. Valid document mu muŋ ne ti, birth certificate, passport, or ID card. Niŋ ɲiŋ saboo be i maario bulu la, i maario, you are eligible. Kiliŋ be i bulu la ɲiŋ kono, you are eligible to be issued a voter's card. Niŋ wo maŋ tara i bulu la, you go for an alkalo's attestation. Attestation ɲiŋ formoo ɲiŋ IEC le ka a dii i la, i ye a fill, alkaloo ye a validate, wo le mu by stamping it. So niŋ moo wo moo ye wo document soto, IEC don't have any mandate to reject you. IEC maŋ mandate soto puru i ye i maario reject. Dookuwo too tuta jumaa le bulu la, wo le mu fenkoo ti, wo le mu agentolu ti. Agentolu meŋ be siiriŋ partiilu ye jee, niŋ meŋ register meŋ ye a loŋ ko i suspect a maario to, wo agentolu le ɲanta ka wo maario la detailsoo record, then they will send you to the reversing court. But IEC, as an institution, the law does not give them any power to reject anybody. Komi m bee ŋa wo loŋ, m bee le ŋa wo loŋ. And then we are seeing this happening at some areas. M futata because there was a case that happened in Kerewani. Badibu Kerewani, ŋa moo tara jee meŋ ye a loŋ ko policeolu ye a arrest. Policeolu ye a arrest ɲiŋ ne la ko ate taata register le taa, ate niŋ a la musoo niŋ a diŋo. Bari ate niŋ a la musoo niŋ a diŋo ye register soto le, a diŋo maŋ kayitoo soto. So a diŋo requested formo ka bo naŋ IEC block la, puru ka taa alikaaloo ye formo validate. IEC la staffsolu ye a diŋo ɲininkaa meŋ na, wo le mu nurse kayitoo ti. I ye a ɲininkaa nurse kayitoo, biriŋ wo ko nurse kayitoo te ate bulu la, i ko itelu maŋ tara formo dii la wo la kaatu wo ɲanta ka nurse kayitoo provide le. So this man, wala Lamin Kamara, wo le diŋo mu ɲiŋ ti. Lamin Kamara intervene ta ka a je ko ɲiŋ dindiŋo la kayitoo failta le, kayiti te a bulu la, kayitoo failta le. So i ɲanta ka formo dii a la puru a ye taa alikaaloo ye formo ɲiŋ fill, a ye a validate. But according to them, IEC la staff ɲiŋ a insista. So wo ye misunderstanding naati i dammaalu teema jee, fo i bulata ɲoo la, diyaamoolu saba ɲoo teema, a keta i dammaalu teema jee maakaŋo ti. At the end of the day, policeolu, i ye policeolu contact, I don't know whether through the deputy governor or through who, but i ye policeolu contact le, policeolu i taata ɲiŋ Lamin Kamara i ye a arrest, i taata i ye a fayi seeloo kono la. A ye meŋ spend jee taata almost 2 hours. So, wo luŋ ntelu la futoo keta jee kiliŋo ti, then we facilitated his bail, n diyaamuta commissioner ye meŋ ye a loŋ ko a be jee, ka a yitandi a la ko meŋ be ke kaŋ, because niŋ ate be a samba la kiitoo, let them take him to court. But i maŋ ɲaŋ na ka a soroŋ for more than 24 hours. So, wo kamma la, 72 hours. So, wo kamma la, the offense is bailable. Then ŋa a fenke, i ye a bail jee, then Lamin Kamara a freeta a taata suwo kono la. But ŋa a miira meŋ faa wo le mu he should be reporting. But anyway, ɲiŋ ne fota jee. So, n proceedta from there, n taata dulaa kotoo le fanaŋ to. Fo bii, alhamdulillah, n futata Bakau, Bakau saatewo fanaŋ kono la bii, n murumurunta jaŋ, anyway, bari ŋa meŋ je jaŋ fanaŋ, alhamdulillahi rabbil alamin. Ŋa meŋ je jaŋ fanaŋ, Bakau fanaŋ, alhamdulillahi rabbil alamin. Ŋa polling stationolu meŋ ye a loŋ ko ŋa i cover, ŋa na agentolu tara i bee to le, agentolu be present jee le, and agentolu, they are doing their job. I be i la recordsolu taa kaŋ in as much as they can. So, wo kamma la, wo ye a yitandi ko n ka meŋ fanaŋ je ɲaa la, moolu fanaŋ finti ɲaa la, alhamdulillahi. So, Gambia diŋolu mennu ye a loŋ ko i maŋ tara Gambia kono jaŋ, ali si a loŋ ko United Democratic Party, i la national executive membersolu with the central committee, with all the executive members of whether regional executive member or ward executive membersolu or constituency executive membersolu lem baŋ, i bee le be tewo sitiriŋ ka a je ko for us to have transparent and then fair registration, voters card for each and every Gambian. But i be looriŋ ne koteŋ ka a je ko non-Gambian should not be registered. So, but luwaa ye feŋ landi jee, wo luwaa ye meŋ landi jee, the UDP cannot do anything but just to wait until the registration process ɲiŋ a ye baŋ. Niŋ a banta, wo tumoo le the IEC, with all the political parties, the stakeholders will go to the revising court, ka moolu taa ka i prosecute, mennu ye a loŋ ko wolu le ye ɲiŋ kayitoo ɲini luwantaŋyaa kaŋ. So UDP be pareeriŋ ne, and then let me give you assurance that n taata ɲiŋ dulaalu meŋ bee to, no one single polling or registration center n taata meŋ to, n maŋ UDP la agentoo tara daameŋ na. N ka taa dulaa doo to, n ka a tara UDP la agentolu, n maŋ i tara daameŋ na, wo le mu Foni Sibanor ti. Bari wo fanaŋ i ye meŋ fo n ye wo le mu ɲiŋ ti ko, ntelu taata jee waatoo meŋ na, a maariwo ŋa a miira a ye haaju doo soto, haaju doo soto meŋ ye a loŋ ko it's a private haajoo. So a taata wo le la, anyway, wo le ye a tinna ntelu maŋ a tara jee. But anyway, ntelu ŋa 30 minutes meŋ spend jee, ŋa meŋ je jee, ŋa a tara moolu koteŋ fanaŋ be jee, wolu be jee meŋ ye to do the job for those agents meŋ ye a loŋ ko they are trying to observe the whole process. So, wo ye a yitandi ko UDP diŋolu be daa wo daa le. So, i ka taa ɲiŋ dulaa doolu to, anyway, n buka UDP diŋo je absent daameŋ na, UDP la agentoo je absent daameŋ na. N ka meŋ je absent jee, wo lemu parti doolu ti, bari UDP diŋolu be jee le. Koleyaa kuwolu ka naa jee i ka meŋ soto in terms of information meŋ ye a loŋ ko a ka finti, which myself I disagree to, wo le mu ɲiŋ ti ko i ka, IEC la staff doolu, i buka lafi ka information dii agentolu la in time. A ka a fo walla serial number ɲiŋ, walla reference number ɲiŋ, i buka lafi ka a dii agentoo doolu la, i ka a fo komeŋ IEC, i ko moolu maŋ ɲaŋ na ka access soto ɲiŋ reference number la. Wo dammaa le mu koleyaa kuwo ti meŋ ye a loŋ ko moolu be a encounter kaŋ, because ntelu ŋa a je katoo dammaa taa, wo is not sufficient. So meŋ ye a loŋ ɲanta ka ke transparency ɲanta ka taa, because moolu too ka muniyaa noo le, moolu la face ka muniyaa noo le. But meŋ be moolu farata wo le mu the reference number. Each card has a reference number. So reference number soolu i te ke noo la kiliŋo ti. So why did the IEC decided to hide the reference number or to deny the agents for having access to reference numbers? So wo le mu ntelu ɲiŋ koleyaa kuwo ti n ka meŋ je ɲiŋ dulaa to. Bari moolu la too taa, ntelu ɲiŋ ko kummaayaa be a la domandiŋ. Bari meŋ kana kummaayaa, moolu ka muniyaa niŋ face la le. Moolu ka muniyaa niŋ too la le. Moolu too ka ke kiliŋo ti le. Bari moolu niŋ la reference numbers olu buka ke kiliŋo ti. So muŋ ne ye a tinna IEC decided to get hold of the reference numbers, i maŋ lafi ka a dii na agentolu la? Ɲiŋ ne mu concern ti nte ŋa a loŋ ko nte ŋa meŋ je, because kuu le meŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ. Kuu le meŋ ye a loŋ ko nte la jeeroo to, IEC, they should have provided in as much as transparency is concerned, they should provide every single detail. They should give it to the agents. I ɲanta ka agent bula i ye access to every single details of the voters card. Because muŋ ne mu, niŋ a tara ite ko i be paree to be hold accountable, ite lafita le moolu ye ite konti bondi. You should be transparent. You understand? Niŋ i maŋ transparent, moolu te kuwolu ke noo meŋ ye a loŋ ko definitely wolu le si ite konti bondi noo. So, niŋ moolu ɲanta ka ite konti bondi kuwolu bundaalu meŋ na, ite lafita ka wo bundaalu soroŋ moolu ɲaato. Nte ye ko meŋ tiliŋo te wo ti, wo maŋ ke tiliŋo ti. Nte wo mu tappaleyaa la taamanseeroo le ti. M maŋ a fo IEC be tappaleyaa la, but nte wo mu tappaleyaa la taamanseeroo, because bundaa meŋ ye a loŋ ko wo le tangible ta. Bundaa meŋ ye a loŋ ko wo le mu strong ti bundaa ti meŋ ye a loŋ ko definitely moolu si wo le use noo pour ka ɲoo identify la, wo le mu reference number ti. Niŋ i ye moo la reference number soto, i ye a too soto, wo be i buloo kono la, then that shows you that the picture of the person cannot lost. Wo maarii la picture a te fili noo la. So because agentolu, i buka moo bee identify noo, but moolu le be jee minnu ka i maakoyi. So wo moolu le be ke la ɲiŋ agentolu fanaŋ la witness ti in court. So wo ye a yitandi ko definitely IEC should give every single opportunity. They should be transparent and they should give every single opportunity for all agents to have access to applicant's detail when the person has been suspected. You understand? Because muŋ ne mu, ɲiŋ reference number ɲiŋ card ɲiŋ moo te use noo la for anything. Nobody can use this for anything. A te ke noo la. A te ke noo la feŋ feŋ ne ti, moo te a use noo la for ka a ke feŋ feŋ ne ti. So nte la jeeroo to, IEC ɲiŋ dulaa ɲiŋ, wo mu dulaa ti meŋ ye a loŋ ko definitely a maŋ tiliŋ, wo mu dulaa ti meŋ ye a loŋ ko definitely i be feŋ ne try kaŋ ka meŋ maaboo, moolu ɲanta ka meŋ loŋ, i be wo le maaboo kaŋ, aniŋ meŋ ɲanta ka finti, itelu be wo le faŋo maaboo kaŋ, meŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ. So ɲiŋ ne mu bii ali la bii update doroŋ, n niŋ n na honorable baa be siloo le kaŋ, meŋ keta Honorable Karim Touré ti. Honorable, yes. Ŋa a miira m be a pass la i fanaŋ yaa. Okay. Then i fanaŋ si taa kafu jee, meŋ ye a loŋ ko i be wo le je kaŋ ɲiŋ fenkoo to. So, ɲiŋ ne mu doroŋ, Honorable Karim Touré, m be camera pass la a yaa. So, a fanaŋ ye meŋ je ɲiŋ na ɲiŋ tili 4 walla tili 5, because ŋa a damuta biriŋ on the 29 ne. Bari ɲiŋ tili naanoo kono la le, m busy ta baake ka siyaa wo luŋ doolu fanaŋ ti, ka kuwolu nooma. So, Honorable Karim Touré, the floor. Ok, juubeerilaalu, ŋa ali bee kontoŋ. Ko Aji ye a fo ɲaameŋ, m be muru la kuma kiliŋo kaŋ. N ɲanta meŋ fo la, a ye a bee le fo. Ŋa taamantaamo meŋ ke, alhamdulillah. Luwaa ye buuɲaa meŋ dii n na moolu la, moo kana wo luwaa, wo buuɲaa ɲiŋ tiɲaa i bulu. N ɲanta meŋ bee fo la, a ye a bee fo le. Ŋa kuwolu meŋ tara siloo kaŋ, dulaa doolu bi jee ŋa kontaanoo soto jee, dulaa doolu bi jee ŋa niikuyaa domandiŋo soto jee, meŋ ka munta ko Farafeɲi. Komi ŋa n na moolu tara, ŋa nomba meŋ tara i bulu, a siyaata baake. Meŋ ye a loŋ ko wo nomba i suspecta meŋ la. Bari ko a ye a fo ɲaameŋ, dulaa doolu fanaŋ bi jee, wolu maŋ futa noo jee, walla n futata dulaa doolu to, wolu ka ɲiŋ ne fo n ye ko, ɲinnu buka chance dii i la pour i ye ɲiŋ kayitoolu la serial number taa. Niŋ i ko moo ye ko i be kaatoo le taa la serial number, niŋ i ye a je duniyaa moolu ye serial number miiroo fintita, wo le mu ɲiŋ ti ko moolu ka ke too kiliŋ ti le. Bari niŋ i ye serial number le fintindi doroŋ, i be a je la ko wo i te deŋ noo la serial number kiliŋo la. Yoo, woto niŋ kabiriŋ ŋa kumandiroo ke Kudaŋ, wolu ye a yitandi n na ko, IEC la moolu mennu bi jee, i buka soŋ i ye serial number le dii, i buka soŋ ka serial number le dii i la. Wo ye moolu kijoo fara, a ye n niyo kuyaa, ɲiŋ kamma ko, m bee be dendiŋ pour ka a loŋ ko mennu maŋ ke Gambia diŋo ti ka i ɲiniŋ, ka i bondi n na bankoo la carte fayoo kono. Ɲiŋ maŋ ke Gambia kuu ti, ɲiŋ mu duniyaa bee kuu le ti. Senegal la carte fayoo, biriŋ i be a ke la, i ka a ŋaniyaa fo Senegal dammaa le ye carte wo fayi. Guinée Conakry fanaŋ wo ɲoŋ, Guinée Bissau fanaŋ wo ɲoŋ, Mali fanaŋ wo ɲoŋ, America, France, duniyaa daa wo daa. Woto niŋ ntolu la carte fayoo, Gambia diŋolu, ntolu ko m be siloo yele la moolu ye mennu ye a loŋ ko i maŋ ke Gambia diŋolu ti. M be wolu le dundi la n na carte fayoo kono. N ka n na carte fayoo dammaa juubee, ŋa a kuma juubee, a be muŋ ne wuluu la. Banku diyaa de, niŋ meŋ lafita ke la banku diŋo ti, i ɲanta ke la banku diŋo ti a luŋo la, bari n na carte fayi luŋo, i buka ke noo banku diŋo ti wo la. Woto ɲiŋ kumoo sutumaa mu meŋ ti doroŋ, n te diyaamoo janfandi la, nte ɲanta meŋ fo la, Aji ye a bee le fo. Bari m be meŋ fo la doroŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko foloo foloo, revising code meŋ i ka a fo tumandoo baa to, moo jamaa bi jee i maŋ a faham, i ye a miira kuu le mu a te soto la. Yoo, moo wo moo naata ɲiŋ bankoo kaŋ, ite mu businessman le ti baŋ, walla i be muŋ ne kunna, dukare BC la businessoo la. I ye a kata kuu wo kuu si i bula kiitii kuwo kono, a si i la record matendi ɲiŋ bankoo kaŋ, i ye i daa bo kuu to. M be wo message taa la ŋa a dii n na moolu la. Kuu wo kuu meŋ si ite bulandi kiitiyo kono, walla a si i bulandi diyaamoo kono, i ye i ɲaa kaasi wo la, i bula i la businessoo nooma. Gambia mu saatewo ti meŋ ye a loŋ ko a moolu ka i la koridaalu kuntu, ka a dii luntaŋ la, ka a fo i ko ali sii. A moolu ka i la diŋolu taa, i ye futuu luntaŋolu ye, i ka luntaŋolu fanaŋ diŋolu futuu. M bee baa kiliŋ faa kiliŋ, m maŋ problème soto wo la, bari bankoo de, bankoo meŋ be moolu mara la, wo mu banku diŋolu la ɲantoo le ti, banku diŋolu le be sii la, mennu ye a loŋ ko i maŋ dulaa koteŋ soto, i be taa daameŋ, fo wo bankoo, wolu le be sii la, i ye a juubee, jumaa le be itolu mara la, waatoo la, meŋ mu bankoo la sarati kaŋo ti, sanji luuloo meŋ ka ɲaatilaa la. Wo mu Gambiya diŋolu la dookuwo le ti. Woto m be wo daaniroo dii la luntaŋolu la, mennu ye a loŋ ko moolu ka i neenee, i ka i samba, bari itolu faŋolu buka finti, bari i ka a fo i ye ko ali taa ali ye register. Janniŋ i bi naa la siniŋ, i be i faŋ je la kuu kono. M be a moyi kaŋ luntaŋ doolu la, i be a fo la ko itolu bi jaŋ sanji jamaa, sanji 100 maŋ a tinna i ke Gambiya diŋo ti. Aduŋ sanji 100 maŋ a tinna i tara Amerika, i ke Amerika diŋo ti. Sanji 100 maŋ a tinna i ke France diŋo ti, walla Dakar diŋo ti. Ka ke banku diŋo ti, ka munta le ko i la maanoo meeta i la sutoo kono ɲaa wo ɲaa, maanoo buka a faŋ tabi, i ye a tara mooriŋ. I ka sinfaa ɲaa le taa, meŋ be maanoo tabi la, fo i ye a je a ye bo maaniyaa to, a ye ke maani mooriŋo ti. Luntaŋyaa, niŋ i lafita bo la wo to, feŋ kuu le bi jee i ka mennu taamandi, sinfaa ɲaalu le bi jee, niŋ i ye wolu taamandi, wo tumoo i be ke la banku diŋo ti. Bari i meeta jaŋ ɲaa wo ɲaa, hani i wuluuta jaŋ ne, i diŋolu i ka wolu le juubee, ko n diŋolu keta Gambiya, ŋa i wuluu jaŋ ne, i keta kee karaŋ baa le ti, ite maŋ ke Gambiya diŋ ti, because i maŋ a ɲininkaa. Woto n lafita ka wo bondi moolu le ɲoo to, moolu si a kata, i ye taa luwaa bundaalu to, i ye luwaa ɲininkaa, i bankoo la luwaa loŋ. Janniŋ siniŋ, i be taa bula la kuu doo kono, i maŋ meŋ, i si a fo noo ko m maŋ a loŋ kunuŋ. So, m be wo daaniroo ke la moolu la, hani saayiŋ m fele siloo kaŋ ko Aji ye a fo ɲaameŋ, ŋa yaayaŋo ke West Coast, ŋa kontaanee baa soto West Coast kono, ka jii fo ɲiŋ dulaa jamaa kaŋ ka taa fo Kiyaŋ, Jaara, Jaara niŋ n na tiimu doolu fanaŋ, m benta jee le, Jaara, m benta jee, m be ŋa ali la sooma. Wo soomoo n naata Farafeɲe, bota Farafeɲe ka naa naŋ Badibu kono naŋ, n taata ka naa kunuŋ futata Kombo. Alhamdulillah, UDP jiki baa be m bulu, ŋa jiki baa soto, bari wo ɲaa wo ɲaa, m be n na moolu yaamari la, i si feeroo ke ŋa finti, ŋa taa ŋa register a ɲaama, ŋa n na karte kesoo, karte kaatoolu fanalu taa, n na voters kaatoolu fanalu taa, ŋa i maabo. Niŋ karte fayiluŋo siita, ŋa taa ŋa kartoo fayi. Wo le be n na makatoo bayi la, wo le be n na hami kuwo, m be hamiriŋ meŋ na, n ka meŋ bee fo sanji 5, mitiŋo niŋ kuwolu, wo le be n na hami kuwo jaara la. Woto m be kumoo daŋ na jaŋ, n ɲanta meŋ fo la, Aji ye a bee le fo. M fele m be taamaŋ taamaŋ la, m be duŋ kaŋ naŋ saayiŋ Manjai kono saayiŋ teŋ, inshallah. Ala baraka. Thank you very much, Honorable. A baraka baake, Honorable Karim Touré. Wallahi, wo le mu wo ɲaa. So, m be ali fo luŋ koteŋ doroŋ, inshallah. Ɲiŋ m be kara ɲiŋ ke la time to time puru moolu hakiloo si noo ɲaameŋ na. M si a loŋ ko definitely, ali la party la National Executive members, ali la meŋ entrust ka party la kuwolu dii ali la, i maŋ tara siinooriŋ. Moo bee be a la dookuwo la le. Moo bee le be a la dookuwo la. Moo bee le be a la dookuwo la. From the party leader to the last person of the executive members. Komi ŋa a fo ali ye ɲaameŋ na, regional to the village executives. A bee le be a la dookuwo la. Moo bee is vigilant. Kibaaroo be naa kaŋ, karoo bee la. Diaspora fanaŋ be i la dookuwo la. I ye feŋ feŋ moyi i be moolu update kaŋ a la. Anyway, m fanaŋ n si meŋ noo kisikisiroo fanaŋ n si taa ŋa kisikisi. Meŋ mu tooɲaa ti n si a fintindi. So, ɲiŋ be continue la le, moo kana discourage, inshallah. UDP, ŋa meŋ je ɲaa la, alhamdulillahi rabbil alamina. UDP ɲaaboo warata baake le bankoo kaŋ jaŋ, komi Honorable Karim ye a fo ɲaameŋ na. Moolu ye jiki baa soto UDP to. Hani moolu la karte fayi kayitoo taaɲaa, i ka a loŋ ko definitely UDP is winning all angles in the Gambia here. Ala baraka baake.